Niam, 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 niam. Niam. Siema Andrzejos, witam mocno. W sumie ja będę tak obserwerem, to nie potrzebuję tego infida sobie tutaj wpisywać bez sensu. Chyba, że Siema Karol. Zagramy, nie wiem, czy zaczynać obiad robić, czy poczekać na metryk. Spytam się, było serrala słyszałem. 10 000 złotówki. NANI?! Prawda, Sorola nie ma terminu, ale jakieś donate. Pięknie, bardzo, bardzo dziękuję, Maciek. Od 16:50 napisali, że nie ma klana, więc będzie opóźnienie. Aha, klem się. Klem zagrał podobno. Nie wiem, czy klem poniósł melanż, może potrzebuje klema, zaraz Sierra Leone wczoraj kończyli turniej. Już to, że nie będzie gorszy i wziął od razu. Filtra. Cześć Marta, Lukę mam witam mocno. Okej, gdzieś klem wyparował. Łydi. Jakby tak teraz wszedł taki koguty we włosach. Dobra, ja ten turniej wygrywam. Dajcie mnie tę myszkę teraz. Myszkę dodaj. Stóweczka, dobrze. Roligt. Nej men gud. Mniejszy widzowie w takim razie. Mniejszy widzowie twoja... Pięknie, bardzo dziękuję. O nie. Ja dziękuję. Doskonale, tak. Szczytne, co zbieramy. Dziękuję bardzo, najlepsze. A dołożysz się do mojego nowego auta? On już siedział. A już nie widziała dalej. No ładnie, ładnie to wygląda. Jak to nie zobaczysz tego komputera? Praca tego komputera, bo zobaczysz, że miał nadzieję lepszą jakość streama. Lepsze wideo, lepsze audio. Myślę, że cię już nie usłyszę i że cię to co? Nie, ja... Nie musisz nie mówić, nie mów. Chyba, że to jest...
czekoladowe kulki z orzechami. Smakowe, z którymi grykam. I ja no, chciałbym mieć komputer, który ogarnie nagrywanie jednocześnie z pokazywaniem What the fuck? Wyciągaj wnioski. Ale ja tej serii 5 podobno no, tych 18K też tak szybko nie No, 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 no. Ow, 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 ow. Ow, ow. Tego tam. Na razie tylko pytam, czy będzie tam jeździła na polski jazd. O, dobra, widzę, że już klem jest. I zaraz będziemy zaczynać. Oczywiście, jak to jest faworytem do wygrania całości moim Oh my god. No, mówi po prostu o tym i tyle, i będzie git. Im mniej, tym lepiej. Dobra, Szwankers, witam mocno. Doskonale, możemy zaczynać. Rozpoczynamy finałowy trzeci dzień Homester Cup 25 w dolnym lewym rogu na czerwono gra Kevin De Koning, czyli Harsta, zawodnik teamu Shopify Ethereum. Z drugiej strony w niebieskiej kamerce prawdopodobnie na faworyt już w kamerce, że nie wstał dopiero co. Już jest na miejscu, już jest przy komputerze, już może klikać.